Ilonggo mikropono Busayra sa 3 non-tournament battle pero ging istorya na namon nga promo battle lang para sa entertainment. Ika siyam nga battle subong nga gabi Papa Black kontra kay Billy. Ginaod para silang duwa. Duwa sa mga veterano man sa komedya diri sa Iloilo. Rapper sa wala pa kilala. Yo, check! Papa Black, Ilonggo Sojas. Shoutout kay Steiner Dalipe, Rodney, K1, Paknisoy, Ronnie. Shoutout sa asawa ko nga pinalangga. I love you. Rapper sa to pa kilala. Billy Oils Republic, shoutout kay RK sa Hanot Clothing, kay Bosayken, kay DJMs, kay Martin, kay Satan nga rin, mga lasima, kay Satanan, kay sasawa ko man nga sa Canada, dapat kang puli. Tapos ka na! Agay! Shoutout Hanot Clothing, Aha Clothing, TS Merch, Printing, Giray Letra, shoutout Bro Doc, Boss Biolvin, shoutout DJM, subscribe nyo, YouTube account. Istorya na nila, mauna si Billy, 2 minuto birada para kay Billy, pamatian ta Billy. Shoutout kay Bro Doc. Papa Black, ang amay sang kaituman. Ako gani maituman. Pro siya na sobrahan kay lantawan yung black color ya, oh. Daw dinuguan. Kag-abot ko man nga damo ka pinamangkutan parte sa akon nga kabuhi. Ako man gani, namangkot ko parte sa imo nga kabuhi. Pero daw halos tanan gahambal nga ikaw lang kuno ang kilala nila nga alom nga buhi. Kay itom-itom nga klase sang tinuga. Kung maglakat sa ang landong niya dumalisin siya kung sino dapat ang sundon sa ila. Kaysa tamaan mo ka itom, daw duga ka nakapugita. Kabalo ka mo kung ano ang pugita. Pugi nga ita. Gani ituman ang imo nga sarakangan, itom pa sa igot-igotan ni Jordan. Nami kalugudan. Ang asawa niya puti man. Pero kung iya na gani nga sakyan, kag sampawan, tsura nila daw damang nga tungkuan. Bilat, daw damang nga tungkuan. Ay, di puta. Kaga pa namangkot to gani kung diin kagin panamkon man. Kaya nagalibugan yung ulo ko kung diin kagin panamkon man. Kay grabe ang muak, hindi hamak. Kung magpa-ID ni si Papa Black ang iya nga picture durom-dulom tapos may ngalan pa nga unlock. Pero dapat yung sa kabiliban. Kaysa nabalaan nga may battle sa nagbangon gid sa nga nagakalayo sa iya nga lulubngan. Kabalo ka mo kung di niya nga ginhalinan sa ulingan. Kagduntayan ko lang malipatan. Naglagaw ni nagligad si ituman. Pagtabok ya karon kay nabungguan. Nagbangon sa agdamangkot, diin lagob kuman. Ginsabat sa kaiser, tanan. No! Idlaw gid ko! Martin! Pork chop na eh! Gusto ko tanin mukbangin eh! Mukbangin ah! Joke lang! Nabungguan ko kuno! Ang lagob ko tanan! Hindi mapatiyan! Si mama gani, ipangitay akong burnout! Din ko man! Magbalbal kami ni sawahon kuno. Dudamang kami tungkuan. Magbalbal kami ni sawahon mo gani. Dutsuam. Round 1 game. Game. Martin. Oh. Habuin na tawel kag mag-surrender. Hindi na pagulata nga madulaan ka pa partner. Ikaw si Bile? Ikaw si Bile? Ay, dult ako! Bile! Really?
man dayanda ka sa lapas, wala ka to. Diyos ko, Billy! Billy! Ang lajing nyo, sila pamabayran! Ikaw ang pinakagwapo sa bilog ng kalibutan. Sang wala pa matao si Adan. Ikaw ang kabangdanan kung si iba na dalman. Ikaw? Lalangkaw, baka. Siya? Wala, yummy. Hi, chupapi mo na nyo. Ako? Me? Oh, wala mga gets. Ako, ikaw, siya. Wala tamatao sa kalibutan ko na nagalin kay Eva Kagadan. Okay ka bala? Wala, sure ko lang. Ang Billy, Billy? Billy, Billy, Billy. Really? Bilik, sing ilik mo ka! Ang Billy nyo? Duwa ko nagkabeses nga bat yun. Double dead na niyang tawgon. Gani ang Billy? Wala na ni Billy. Ang Billy nyo? Kaoni. Puta. Ang Billy nyo? Kaoni. Oh! Huwag niyo mag-guess! Paano hindi ko mag-joke kay ang Billy nyo? Kaoni! Kamusta ang asawa mo? Guwapa, mistisa, labanos-nos, tasa. Kung mag-side yo, medjuli. Wala, may naging medjuli? Martin, medjuli bat? Nag-chat sa ako na asawa mo. Wala, gisnab ko. Eh, type ko mama mo. Nag-chat si tita mo. Tungod gwapo ko, ginsin ko. Kaya mas type ko si lula mo. Asawa, mama, tita, lula. Wala mo problema get sa ginsalpak. Family stroke na. Bisan mangkot ka pa kay pak, ikagi na kami pak. Nagtandaan mo, sampangan eh. Biskan mag-upod. Pakamusan tanan mo nga grupo. Pati ka mo. Kung pa itom-itom lang itlog, wala mo pagdaog. Time. Hotdog. Check. Nakita ko yung nagligad siya ngag. Naka-t-shirt sa nga jag, naka-short kag may dala sa nga bag. Naghimo lang sa gali, sang wala pulos siya nga vlog. Kabalo ka mo kung sino ang interview ya? Si Case nga hungag. Grabe ba? Rapper na, vlogger pa. Grabe na kitang iya nga dating. Hindi hadlang ang iya nga hindi hadlang ang iya nga kaituman para lamputon ang iya mga narating. Sa sobra kataas ang iya nga lupad kung lantawon mo, do black widow nga pating. Kaysa tanan ka mo nga magpamilya, ikaw lang ang pila ka itong noy. Kaysa naghimo si nanay sing family tree ang ginbutang sa picture ya lumboy. Ang sakit nga corona na may ibutang sa imo ulo. Kay ikaw lang ang virus nga negro. Kung i-cremate si Gago, ang abuya daw spalto. Kagbiskan ano ang kamera nga gamitin, hindi ka kayang paputiin. Try mo bigamitang flash kabasin. Kapasalamat kaging patulan, nakabis kan wala ko sa mod. Gan hindi ka magsagad ko mod, kaya hindi mo ko madala sa imo nga night mod. Night mode. Lumboy. Itom. Bars. Believe. Okay kayo, okay kayo. Sana mambawasin mo, mapa-autograph ko. Bayan ako mag-rebat. Round 2, game. Wala man sa tinikal. Hindi ko gwapo. Cute lang. Kaya kung ikumbay ng tsura ni Doc ag ni Pak, magwa tsura ko. Wala man sa panuya. Kung ikumbay ng tsura ni Kiwan Ginistilyo, tsura mo magwa.
Nagtalang ni sa barutak. Kalabanan nga nagtalang, bayo na baliskad. Iyaya, utok, tuko, ang kutukin baliskad. Oh, when you magets? Utok, tuko, kuto, gin baliskad. Be. Ha? Hakdog. Kagandaan mo. Ano kulang sa delivery? Kulang sa delivery? Gani, grab this opportunity. Kay biskan, ano mo ba ka namin mag-deliver? Once nabasa mo ang papel, patay ka sakod nga do kaangay sa food panda rider. Ano? Bara? Amate? Nagadto ko sa baratilyo. Nangita ko sa barato nga baratiya ka barati ka bra para sa barakuda. Huwag nyo mag-gets. Di ng bara. Nagadto ko sa baratilyo. Nangita ko sa bara to nga baratiya kag barati ka bra para ilampos sa guyasang barakuda. Oh. Din patay ta ka sa 1 kag 2. Nagsumbag ko nga 1 to. Doon nagpractice lang ko sa panchumbag nyo. Wala tarong triko. Diskartidor kini si Papa Black. Nag-intrasa sa busay rasa. Ang gusto yan na niya intrahan, paitom-itom latak. Ang kaitom mo hindi hamak. Galibugan ni ulo sa asawa mo simo kung paano yaka i-unblock. Tapos permi lang sa kakumod, kay permi lang sa kano single. Sino man bing hindi malagyo nga tinggel, kay tsura mo daw tarugo ka negro nga gawelwel. Kag paano ni pakanubya si Tuman, kay away dayon ng madangtan, kay kung makita sa kabae, gadulom dayon ng panulukan. Kag hindi ka na makanubya, bis kan ilabo pa sa bato. Kilala nyo ang century egg? Amo ni tsura kung magboto. Kay itom-itom si mo nga klase sang tawo. Sa nag-inom-inom ta, itom ka pa sa ginadubo mo nga pugo. Tapos nagkulin challenge pa sa mga bro. Ginsulod na ulo yung sako ka ginlino-lino. Pagkwa ya, puta, wala sing may natabo. Ang asawa mo daw bulag. Para mabalaan niya nga obdanay ka mo, kilanglan niya pa mga kap. Hindi ka na magputi, biskan sampawan ka pa ka make-up. Partida, bilog yan ni subong alawas, ginaalap-up. Pero grabe ni inagyan niya. Mabilib ka. Sang nang lugod sa dito lang nabalaan nga damo kadutaan niya. Tapos pagbayaw niya sang ilok niya, may talamnan pa. Kag di pala nagamukbang ka. Duwalos tanan ginakaon niya. Tapos pati ako daw tunlon pa. Galing ang hugada nagbaliskad. Siya ang ginhanda gani nakaon sa. Yo! Gintira mo pa pagka-vlogger ko? Gintira mo mukbang ko? Ha? Ha? Isa ka lang, huwag kang indala, bro! Round 3 game! Wala ka inistoryahan! Amo na pirmi ka ginabayaan, kay wala ka panindugan! Pirmi ka ginabayaan, wala ka panindugan! Di puta! Kay wala ka panindugan! Ikaw ang rason nga tanan nga lalaki sa Iloilo, nga seryoso na salaan managtunto! Gamay na lang kami di ka seryoso sa Iloilo, lang ko ako mamanunto! Si Kiwan nga seryoso. Si Jued nga pinakagwapo. Si Kiwait nga utod ko. Kag ako nga negro. Minalipatan pa ko. Sinubo. Ay, nalipatan na to. Single versus taken. Sang single gusto na maging taken. Sang taken gusto na maging single. Gani nasa second option, never ni naging first priority kay always ni my third party. Gani looking forward. Siya ni ang fifth element sang manyakol. Kay 6 lang niya nga bol. Ano? Naglain pa matsyag mo? Inom ka pito-pito. Sahot ka na yun utso-utso.
Kay biskan siyam bang nga buhi mo? Kung ako magbakol si mo, biskan apinan ka pa ni Martin. Sugid lang, hindi ka magtintin. Kani, hindi mo ko pagunsiyon. Kay Dusi gago ka. Wala mo na taran, pre. 1 to 12 lang to, pre. Kaya stuck ka lang man sa elementary. Time. Yeah. Yo. Hindi ka papabla ko. Si AB. Siya giningalilan mo. Yo, Ilonggo mikropono, Busayra sa 3. Promo battle mo lang to. Papa Black kontra kay Billy. Ginawad para silang duwa. Kabay pa na pasadya ta. Shout out sa kay Carlo, Marvin, Richard Badernal, L.A. Alog, and shout out kay mama ko, Happy Mother's Day. Love you. Shout out kay Bro Doc, kay Boss, sa ikin luwat, kag sa tanan nga rin. Billy, Ois Republic.